Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Pakifaloco' ato misa'osi to nipafelian no Tapang a mikomi. 纪念和数算上主所赐的恩典。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 65 a cefang, 11 a tosir, sowal sa. Palemeden iso ko mihecaan a pakadofah to kinaira. Makadofah a maemin ko nirakatan iso a pala saan. 你赐福，使年岁丰收，你足迹所及，百物富饶。 诗篇65篇11节。Salikakaaw, pakifaloco' kita a mikinin to sini'ada no Tapang i, o sakatanektekaw no paso'elin no faloco' ita. Nawhani, ano i kanga'ayan to no 'orip, ano i katatiihan to no 'orip i, o nano mikomi no Tapang to sakarahker no faloco' ato sakarihaday no 'orip no mita. 纪念上主的恩典，是为了使我们的信心更加坚固。 因为无论生活顺遂或遭遇困境，我们因为上主的恩典而心灵满足，生命平安。Mitolon kita， 我们同心祷告。Tapangaw, miaray kako to nika kadofah no mikomi iso a madeng malo'icel no mako to sakacaaw ka pakayni i masamaamaanay a karorayan a demak a miliyas kako to lalan no miso. Pakifaloco'en ako ko mikomi iso a matiya o caay ka falic a olah iso a mikapot i takowanan a romakat to rarakaten itini i hekal. 主啊，我感谢你赐下丰盛的恩典，成为我的力量，使我不至于因为遭遇困境而偏离你的道路。 我要将你的恩典长存心中，如同你对我不变的慈爱，陪我奔走人生。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。